di hamo kadongan jumpa muse di acara palabok roha di kanal YouTube PKB Marhata Batak Toba. Adorak sotajalo hatani di bata dihita di hari sadarion jumolo mahita matanya. Asini roha madi hamu doho dami nasian di bata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Marsigatung tu debata. Marujaha mesian hatani debata di Daniel bidu 2 ayat 1 sahatu 10 sia. Dohot pangodol honona sia Daniel bidu 2 ayat 10 sia songonom madidok disip. Jadi di papatar ma hahomioni tu si Daniel marhite-hite alatan bornginai. Dungi dipuji si Daniel ma debata nadi surgoi. Mangihuton Sigmund Freud nipi ima hadaridaan ni hagiot na sotarida na adong di alam bawah sadar ni hajol maun. Alai di bibeli nipi ima sada dalam ni dewata lau pabuahon sada hasitongan nanaing masa songon nipi ni si Firaun di masa ni si Joseph. Macai holsowado raja Nebukadnesar naing pitor botoon na lapatan ni nipina. Alai kajol manapistar na disi dang adong naboi mga lapati ni pinay. Alani gabi muruk marajay jala di paretahom ma asa dibunuh sude akan nabisuk na adong di Babel. Gabi terancam dong ulungi si Daniel doho takadongan na. Lau si Daniel madapoton rajai mangido tiki lau pabuahon lapatan nini pinai. Dungi martangiang si Daniel doho takadongan na. Mangido asini rohani dewata asa dipapatar lapatan nini pini rajai. Gabi di papatar debata mahahomioni tu si Daniel marhite parmidaan. Gabi dipuji si Daniel do debata ala pangurup yonai. Ai molo sosiat debata daktar patupa si Daniel. Habisuhon lahu mangatu si parbinotoan ni debata. Da ulaw ni jolmai. Alai si leo-leo ni debata doi. Perlu do hita marsiajar sia si Daniel. Nabarani dang ala na mampu ibana alai hola nala na marsigatung do ibana tu debata boy do hita pakyon ni debata papatarhon lomoni rohana molopos rohata marsigatung tu debata jala mangido pangorutionna holan ula-ula sabing do hita di tangan ni debata alani hola debata do nei komarsangap jala marmulia di bagasan ngolutta. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe jala bagi hutua kadongan. Ala marhite na doho dohita mangurupi ulaon marbarita na ulirap doho TKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate di batama mga ramoti hita. Horas.